taona na mainda bambo taonani ine ndenyamuka kupita kunyanja Leki Malawi kuti ndikasambire koma ndaona ine sindizo kumeneko gululu ndi anthu amenewa taonani zimene akuchita anthu amenewa kodi akusambira kodi akupulumutsana kodi wina akumira kapena akuombolana taonani kapena bouncing castle could be bouncing castle could be bouncing ball inside the water taonani umwe akunjanjira tsikana ameneyu ukhalika ngati akunjanja ngati kuti ali pa sipulingi taonani wanyamula mwendo mwamba kodi chiyani chimenechi afuna tione kuti amavala size 8 sapato kapena taonani koma ruziliko nkuteka kuti mwina simukuona zimene ndikuona ine akuti ndaropa nditsitse minyendo akuti tabwera kuno taonani akuti koma ine zoti tiziyang'anana ndiye zabwino timilire limodzi taonani ziliko taonani anthu amenewa zimene akuchita kodi ndangati mwa inu mukuona zimene ndikuona ine ndi girlfriend wake wandani ameneyu ndi ex wake wandani ameneyu taonani akuti tabwera pamwambapa uja kuyambiranso bouncing castle ili mkatikati mwa madzi bouncing ball ili mkatikati mwa madzi spring ili mkatikati mwa madzi taonani imene akunjanjira amenemo ziliko kapena anthu enanu mwina mukudziwa zimene iwo wakuchita za mkatikati mwa madzi sungazidziwe zakoma taonani akuoneka kuti akusangalala akunjoya taonani anthu ena wonse ayima mitu akuyang'anira anthu amenewa zimene akuchita taonani forward backwards kudzaperekera chambuyo kudzaperekera chatsogolo taonani amaita bambo mwina inu nkuteka kuti amenewa ndachibale anu atengana apita kunyanja kuti akapange zimenezi taonani amaita akuyeseranso chakutsogolo chakumbuyo ziliko mastero wonse kuyesayesa m'madzi menemu taonani kudzayang'anana pamene paja maso ndi maso ziliko munthu amene mukumwona mmenepoyo taonani pano kuchita bwera pachifuwa awaona wazindikira kuti munthu wina akumujambula kumbuyoko taonani wakwiya amulepheretsa kumalizitsa gemu taonani koma ali ndi dalitso taonani ziliko wakwiya uyo ngamatijambule tikupanga zimenezi ndipwanye foni yakoyo taonani ziliko